La fogata está encendida. Los cantos suenan y todos gritan. El grupo está emocionado. Y de repente, un receptor se tapa los oídos, se aleja y se sienta solo. Y tú piensas, ¿qué hice mal? Te preguntas, ¿por qué no quiere participar? ¿Será que está siendo desafiante? A veces el problema no es la disciplina, ni siquiera la falta de espíritu. Es que el cerebro llegó al límite de los estímulos que puede procesar. ¿Nunca te ha pasado? ¿Recuerda alguna vez que por alguna razón te sentiste ahogado? Ya sea por la multitud, las voces, el ruido excesivo, el aroma y todo junto, así, sin ton ni son. ¿Lo recuerdas? ¿Qué sentías en ese momento? ¿Querías correr? ¿Querías gritar? ¿Querías decir, por favor, alto? Y no era mala actitud de tu parte, es que simplemente te dolía. Ahora imagina eso mismo, pero siendo un niño. Estás en una fogata scout, el fuego crepita, todos cantan al mismo tiempo. Alguien más grita porque está muy emocionado y las linternas se mueven por todos lados. Hay humo, hay calor, hay personas hablando detrás de ti mientras intentas seguir la canción. Y llega un punto donde el cerebro deja de poder organizar todo eso. Entonces te tapas los oídos, te apartas, lloras. Tal vez te quedas en silencio, te enojas. Y desde afuera algunos dirían, eso es mala actitud. Pero en realidad es saturación y duele. No es que estés huyendo del grupo, estás intentando escapar de ese dolor y del desborde. Nuestro cerebro no procesa todos los estímulos por igual. Normalmente el sistema nervioso filtra qué sonidos ignorar, qué sonidos escuchar, qué movimientos dejar pasar, qué estímulo no es importante. Pero algunos niños tienen sistemas nerviosos más sensibles al entorno. Lo anterior ocurre con frecuencia en los niños autistas, pero también puede pasar en niños con trastorno de déficit atencional, ansiedad, trauma o condiciones donde el sistema nervioso permanece en mayor estado de alerta. Como por ejemplo en condiciones de abandono emocional. Y no es que estén dramatizando, tampoco está intentando manipularte. Y mucho menos es un intento de desobediencia. Lo anterior ocurre porque la corteza prefrontal, que es la que se encarga de regular tus impulsos, de tomar en cuenta si las situaciones realmente son peligrosas o no y tomar resoluciones a cambio, empieza a perder eficacia en ese entorno. Y por eso durante muchas crisis los niños no logran explicar lo que sienten, no responden bien a las preguntas o reaccionan impulsivamente. El sistema nervioso está concentrado en sobrevivir a la sobresaturación. Entonces, ¿qué hacemos? Primero, deja de interpretar automáticamente la conducta como si fuera un desafío. Un niño que está desregulado necesita seguridad antes que corrección. Si ocurre una crisis sensorial, reduce los estímulos, baja el volumen del grupo si es posible o retíralo del lugar. Aleja a los curiosos y no rodees al niño entre varios adultos. Segundo, acompaña sin invadir. A veces sentarse cerca y en silencio y sin presionar ayuda más que hacer 20 preguntas diversas. Tercero, no obligues al niño a volver inmediatamente. Regularse es lograr que el sistema nervioso se vuelva a sentir seguro. Debes esperar. Y lo más importante, acompañar no significa hacer que el niño soporte más los estímulos. Significa permitirle alejarse en ese momento, sin hacerlo sentir culpable. El niño no necesita más dureza, necesita adultos capaces de comprender lo que está pasando con su sistema nervioso. Si deseas más herramientas, suscríbete al canal. Deja un like, nos ayudas a crear más contenido y participa de los talleres y cursos que estaremos promocionando por este medio. Para más información, la encuentras aquí abajo en la descripción del video.